Angumbu dan muriki mata bayi etinda bata patua mengarangi yangu rukuna na pameringi eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba andeta romo ya nakul miri malawa tamayang. Malang pandom langgau do miri ala ama meninggal la awa majanga laring na yena mamonunggau matarua konduk tundaki permawa rukama dan menanga matuamu kana du buhang manyakala peting rong na pulpiak kali panaum pulpiak karwa miri ningga makala wanjir la peting rong na pulpiak kali panaum la tamu na miri mai miri okeritu na pulung na maluri makarai kau do miri ala ama ma meninggal la awa majaga amin. Ang buhanggu na pulung na padihanda laring na yana welingu lambu kuwasiatu na pingina matawa kata ratu mapayamang langarangia luri pamlangungu dua kemul pitu hangia jua ana pakainggu laimiri yana aya na parinjunggu kakungiangu la umana imiri langala luringgu kaku padanya na hamuna imiri dangu kukraya na luanda nangka wangka pamlangu do kumul pitu lama tepatu ang buhanggu latamu na himirio keritu na umala la yeruhali umanay miri wanda mai palatanya napa kaliwangu buhalada da ratu dangiangu la umala nu imaramadaw da ukurinjungu ya napa ndumada da ratu kanangalangu pandumaya dirarinjungu ya la pangiangu la umanay Allah la ngalalurina na parinjuna i marambandaw da nangalangu la patutung na damu ningu la ngalalurina la pangiangu la parayong hangaji la pakapipia na pahangaji nanduma la pamangga dangu la papayamanya na bajor na i Allah. Ang buhanggu la tamu na imirio keritu. Kayapa kay marambadaw tu dan nanjadi ratu la Allah. La pelakunya na parama la lurina. Daingu wangundiawa ha aturatu la Allah ya. La dalu paramana baha atu maramba hamatuna na pangitanda lahuratu pamalangun do kubul pitu. Imaramba daw tu ninya la pangada manunya na kuwaha nay Allah na makapipia lalu la dalu palaku na waingyarana. Ang buhanggu la tamu na imirio karitu. Hamatuna na haaturatu. Imaramban daw tu dia ukurinju nanya la panjading ngarangia la papaluhanya na panamu nai Allah la kuli la waingiara dangu la paramana baha atu marambaya la banjaru panamu nai Allah na pakapipi. Ang buhang gula tamu nai miriyo karitu nyuta manjara tundungu lai karitu yang mayai baratu ta mapayamanyay Allah na hangaji awang tanah. Yan ya na mapaihikumu na paaunan day miri la panjadi paratu mbulong tau maperhaya. Da iya aya katanjadi pandita katangalang laku ya na waingiara payamangu lay Allah kawanda. Takamatawa kahamanay maramba daw bata pangadanya la ni bunda bana na paramanda kabiri hamatuna na haaturatu. Ang buhang gula tamu na i miriyo karitu. Nakawandina bata parhaya palangatakanya na kuwahan nay Allah dan katapaluhannya na panamu nay Allah landuma angda pataw. Lakuli batapalaku ya na waingyaranda la dalu paramanda. Matawa la dalu pangadandanya iyana
Kak beri hamatuna tau mangiangu la umanay alata. La pahakahinya na majayeti nai Allah. Dan kata pada manunya na hamuna imiri. Amin. Hupuna layaa na pulong na padihanda larehina yana malangda tamaya. Malang pando malanggaw miri ala ama mambiha manyola. Halamanya kala patingrong na pulpia kalipanaw. Mataro miri na ngahu matuamu na makapipi karahaman warukama. Ladalu ang palaku ya na pulpia kalipanaw da paraung malarehina yana. Latamu na miri may miriyo karitu. Makaray kau do miri ala ama ma maninggo la awang majangga. Amin. Ang buhangu, ambu maruang badu la like, subscribe, dangu matawa. Bata pengalanya na padihanda larehina yena la ang buhanda bunda banka na tau na mapaway lay miri dangu na marinjungu la kutanda ya imiriyo kretu. Kanadu, nyuta bata mariangga pandulangu, ladalu bata buah baru ya, na pulu na imiri, dangu ang buhada laye kabe. Matawa kana papurunda way mangulung way maringo, welingu lay miri yehu karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.